Mas na ureueng tanyong bak droeneuh, droeneuh watèe neubalap Honda peue mesin neupakèk. Ya, watèe dibalap MotoGP. Nyan pertanyaan, ilôn lôn pakèk mesin Grand. Mesin Grand cepat. Ya, cepat. Ya, daripada mesin John, ya. Tiga tarikan phôn. Leubeh 30. Oh, finish 30. Dan bak tarikan phôn watèe start 30. Nah. Lanjut. Tiga tarikan, tarikan tiga. Ya, nyoe tarikan phôn. Wah, tiga. Bang Marquez, droeneuh pat neuseutèl Honda droeneuh? Nah, kah pat kaseutèl Honda, ka jadi karbu meuseu segala macam. Nyoe nan gampang that nan, jak aju nan di Bireuen nan di sampéng Tugu nan bak Elok. Memang nyan ka langganan lôn hinan lôn seutèl Honda nan. Lôn seutèl Honda, seutèl lagak nyan seutèl. Segala macam Honda mandum. Bang Marquez, padub neuboh minyeuk watèe neubalap di pertandingan? Meunyoe balap dari Matang sampai Bireuen nyan boh minyeuk 2 liter nyan. Sikureueng-kureueng jih 2 liter, 3 liter kan. Nyan, tapi na sigoe-goe lôn boh 2 liter nyan ka normal. Ya. Jadi Honda taboh oli, sediakan oli. Mangat 300 putaran karbu jih kan. Ya. Lewat, lewat, lewat that pertanyaan.